الحمد لله الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تبصرة لذوي الألباب والاعتبار الذي أيقظ من خلقه من اصطفاه فساهدهم في هذه الدار وشغلهم بمراقبته وإدامة الأفكار أشهد أن لا إله إلا الله البر الكريم الرؤوف الرحيم وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله الهادي إلى صراط مستقيم والداعي إلى دين قويم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد ما اتصلت العيون بالنظر وتزخرفت الأراضون بالمطر وحج حاج واعتمر ولبى وحلق ونحر وطاف بالبيت العتيق وقبل الحجر وعلى آله وأصحابه وإخوانه وذريته ومن سلك على منهجه إلى دار قرار أما بعد فيا عباد الله إني أوصيكم وإياي بتقوى الله تقوى الله التي لا يقبل غيرها ولا يثيب إلا عليها ولا يرحم إلا أهلها. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Di hari yang mulia ini, di bulan yang dengan penuh berkah ini, marilah kita panjatkan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmatnya, karunia-Nya, nikmat-Nya, taufik, hidayah, inayahnya kepada kita semua dengan meningkatkan iman dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan takwa seorang mukmin akan beruntung dunia akhirat, maka dengan takwa pula seorang mukmin akan mendapatkan kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana perkataan para ulama, wa taqwallahu khairuz zadi dhukhra wa 'indallahi lil atqa masidu. Takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, menjalankan segala perintahnya, menjauhi segala larangan-larangannya merupakan ibadah yang paling bagus untuk jadikan simpanan di hari kiamat nantinya. Karena orang yang bertakwa, dia akan mendapatkan kemuliaan di hari kiamat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Walastu ara as-sa'adata fi jam'i malin walakin at-taqiyya huwa as-sa'idu. Kata sebagian para ulama, bukanlah aku melihat, menyangka bahwa kesejahteraan, kebahagiaan, kesenangan ada tatkala seorang memiliki harta yang berlimpah. Namun kebahagiaan yang abadi, kesenangan yang selama-lamanya ada tatkala seorang menjadi orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, mengingat dengan nikmat yang Allah taala berikan kepada kita, taufik hidayah Allah taala berikan kepada kita. Di hari ini kita telah diberikan panjang umur sehingga kita dapat menghirup di hari-hari yang sangat mulia, yaitu hari 10 dari bulan Dzulhijjah. Dalam hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Sayyidina Ibnu Abbas dari Sayyidina Imam Bukhari Muslim, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma min ayyamin al-'amalu salih fihinna ahabbu ila Allah ta'ala min hadhihi al-ayyam al-'ashr." Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidaklah ada amal saleh yang Allah taala cintai tatkala dikerjakan oleh seorang hamba di hari-hari pertama dari bulan Dzulhijjah ini. Seorang sahabat bertanya kepada baginda Rasulullah, "Ya Rasulullah, wala jihadu fi sabilillah?" Sekalipun dengan berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab dengan ibadah amal saleh yang dikerjakan di hari-hari 10 awal dari Dzulhijjah ini. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wala jihadu fi sabilillah illa rajulan kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji' bidzalika bi syai'." Sekalipun berjuang di Allah Subhanahu wa taala, amal saleh yang dikerjakan di hari-hari awal dari Dzulhijjah ini mengungguli daripada amal-amal yang dikerjakan orang-orang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala, kecuali kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang laki-laki yang berjuang dengan jiwa raga hartanya namun dia tidak kembali sedikit pun dari apa yang dia bawa, artinya dia meninggal dalam keadaan syahid. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah.
Di hari-hari ini pula kita mengingat dengan peristiwa seorang ayah dan anak yang penuh hatinya dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana tercantum dalam surah As-Saffat. Nabiullah Ibrahim alaihi salam pernah pada suatu hari beliau minta kepada Allah Subhanahu wa taala agar diberikan seorang anak yang saleh. Kata beliau, "Rabbi habli minas salihin." Ya Rabb, berikanlah aku karunia seorang anak yang saleh. Kemudian kata Allah Subhanahu wa taala, "Fabasyarnahu biulamin halim." Kemudian kami beri kabar gembira, kami beri karunia kepada Ibrahim alaihissalam seorang anak yang saleh, seorang anak yang patuh kepada syariatnya Allah Subhanahu wa taala, seorang anak yang tidak pemarah. Kemudian tatkala demikian Nabiullah Ibrahim alaihissalam berkata, "Ya Allah, aku siap andai kata Engkau merintahkan untuk mengorbankan anakku, untuk kusembelih anakku ini untuk menjalankan perintahmu, aku akan siap." Tatkala Nabiullah Ismail alaihissalam berumur 7 tahun, Allah Subhanahu wa taala menagih apa yang diinginkan Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Falamma balagha ma'ahu sa'ya, tatkala Nabiullah Ismail alaihissalam berumur 7 tahun, Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada Nabiullah Ibrahim alaihissalam untuk menyembelih putra kesayangannya. "Ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fanzur madza tara." Kata Nabiullah Ibrahim alaihissalam, "Wahai anakku tercinta, wahai putraku yang kusayangi, aku telah diperintahkan lewat mimpi untuk menyembelihmu." Namun seorang anak yang tertanam dalam hatinya iman dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala menjawab dari perkataan sang ayah. Kata Nabiullah Ismail alaihi salam, "Ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin." Wahai ayahku tercinta, perbuatlah apa yang diperintahkan kepadamu, perbuatlah apa yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadamu, engkau akan memperdapati kepadaku dalam keadaan sabar, ridha dengan apa yang Allah taala perintahkan kepada kita. Wahai ayahku tercinta. Nabiullah Ibrahim alaihissalam mendengar pernyataan dari sang anak, beliau menangis. Kemudian Nabiullah Ibrahim alaihissalam menjawab, "Ni'mal aunu anta ya bunayya ala amrillah." Wahai anakku tercinta, engkau adalah orang yang paling baik untuk menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala, menolongku untuk menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Di sini kita ambil pelajaran bahwa seorang anak yang saleh, seorang anak yang menjadi kebanggaan seorang ayah di hari kiamat nantinya adalah seorang anak yang akan memberikan semangat kepada ayahnya dalam menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Anak adalah tanggung jawab dari kita. Tatkala kita jadikan mereka orang saleh, orang baik, maka mereka akan mengangkat derajat kita. Mereka akan merubah nasib kita di hari kiamat nantinya dari api neraka dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Dalam kitab Sindul Aqyan disebutkan, "Yang bagi likulli jaddin wa abi wa qayyimin hakimi ta'dib as-sabi." Maka sepantasnya lah kepada orang tua agar menjadikan anak-anak mereka menjadi anak yang saleh, maka hendaklah mereka menanamkan ke dalam hati anak-anak mereka hal-hal yang berkaitan dengan ilmu agama. Li'annahu amanatu 'indahum wa qalbuhu yaqbalu ta'dibahum. Karena seorang anak merupakan amanah dari Tuhan mereka yang mana akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala, dan hati seorang anak akan menerima apapun yang diajarkan kepada mereka. Fa inhuma saqahu lis-sawabi yusyarikuhu kullu fi thawabi. Tatkala seorang ayah, seorang ibu, seorang kakek menanamkan ilmu agama kepada anaknya, mendidik dengan didikan yang benar sehingga mereka menjadi anak yang saleh, berbakti kepada kedua orang tua, taat kepada Allah Subhanahu wa taala, apapun yang dikerjakan hal tersebut tatkala mereka besar, ayah, ibu, kakek mereka ikut andil dalam mendidik mereka, mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Maka jika sebaliknya, fa in syaqa wada'a 'alaihima wa farrata fa wisruhu 'alaihima, maka jika mereka tidak menghiraukan tentang pendidikan anak-anak mereka sehingga anak mereka hidup bukan dalam keadaan saleh, hidup dalam terombang-ambing, maka apapun yang dikerjakan tersebut di masa tuanya, orang tuanya dalam kubur akan mendapatkan siksa dari Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Berapa banyak anak yang menjerumuskan ayah mereka ke dalam api neraka.
lantaran mereka tidak mendapatkan didikan dari orang tua mereka. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan anak-anak kita menjadi anak yang saleh dan salihah, menjadi anak yang taat kepada Allah dan Rasulnya, menjadi anak yang taat kepada Allah dan Rasulnya, menjadi anak yang berbakti kepada orang tuanya. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi wa dhurriyyatihi wa man salaka ala manhaji ila yaumi liqa'ih. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله إن أحسن الكلام كلام الله والله سبحانه وتعالى يقول بقوله يهتدي المهتدون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآية والذكر الحكيم وتقبل منا ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر العظيم لي ولكم لسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله الكريم المنان قديم الإحسان عظيم الامتنان الذي من علينا وعليكم بالإيمان والإسلام والإحسان. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله وحبيبه وخليله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وأصحابه وإخوانه وذريته ومن سلك على منهجهم إلى يوم اللقاء. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهاكم وحذر واعلموا أن الله تعالى أمركم بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته فقال آمرا بذلك إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وإخوانه وذريته ومن سلك على منهجه وارض اللهم عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب رسوله أجمعين وارض اللهم عنا معهم فيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين